Konfederasaun Desportu Timor-Leste hamutuk ho atleta na'in-ualu husi modalidade taekwondo, karatendo, boxing, hato'o agradese ba kompañia Telemor ne'ebé fahe ona prémiu apresiasaun ba atleta sira. Atividade fahe prémiu apresiasaun ne'e rasik hala'o iha salaun Enkontru Telemor, sesta-feira, loron 22 fulan Juñu, tinan 2023. Vise-Diretór Jerál Telemor, Nguyen, hatete, prémiu ida-ne'e hanesan apresiasaun ba atleta sira ne'e ba daruak nian, ba atleta ne'ebé hetan medalla iha SEA Games iha Vietnam no Kamboja. No tuir Nguyen, ne'e hanesan orgullu boot ba Timor-Leste, tanba atleta sira hetan prestasaun di'ak iha eventu internasionál SEA Games iha Vietnam no Kamboja. Tanba ne'e nia lori Telemor nia naran, hato'o parabéns no ao mesmo tempo entrega prémiu ba atleta sira, no espera iha futuru bele hatudu prestasaun di'ak liután, hodi kontinua hamorin Timor-Leste nia naran iha kompetisaun internasionál sira ne'ebé iha. Proud Timor-Leste athlete. Good evening, good afternoon, everybody. Good afternoon. So it is my pleasure that is my second time to have the chance to give a prize to the athletes who got the medal from SEA Games. Last year, I had the chance to give the prize for five athletes who have got the medal in SEA Games 31 in Vietnam. And this year we have more medal from SEA Games 2023 in Cambodia. Enkuantu Prezidente CDTL Macário Sanches dehan, CDTL sai sasin daruak ba kompañia Telemor ne'ebé fó prémiu apresiasaun ba daruak ba atleta sira hafoin fila husi SEA Games iha tinan 2022 no 2023. No CDTL rasik iha kooperasaun di'ak hamutuk ho kompañia Telemor, hodi kontinua valoriza prestasaun atleta sira-nian, no hein katak relasaun ida kontinua metin liután, no lori desportu di'ak liu iha Timor-Leste. Oinsá Telemor hetan di'ak liu, bele fó bónus ba daruak iha ita-boot sira-nia oin. Tinan kotuk, depois ita fila husi Vietnam, sira mós fó, agora daudaun ita hetan tan fali mai husi Kamboja, mós sira fó. Ne'e servisu di'ak ne'ebé organizasaun rua ne'e, Telemor ho CDTL, loke relasaun ne'e atu nune'e valoriza ba prestasaun ne'ebé maka atleta sira fó. Ita é úniku iha Timor-Leste, ba ha'u-nia períodu, primeira vez Telemor maka oferese nia an hodi fó bónus ba nia atleta sira. Iha tinan kotuk no mós ohin ida-ne'e. I ha'u fiar katak relasaun ida-ne'e la kotu de'it iha ne'e. Maibé bele kontinua, atu nune'e la'ós de'it ba tinan rua, tinan tolu, maibé ba tinan naruk, atu nune'e sé de'it maka ami bele hetan prestasaun di'ak. Lori medalla fó orgullu ba rai ida-ne'e, Telemor sei kontinua valoriza ita-nia prestasaun, fó kontinua fó buat ne'ebé sira iha, sira fó para atu nune'e ita sente katak saida mak ita fó, fó ona ba rai ida-ne'e, hetan nia rezultadu, hetan nia di'ak. Tanba ne'e maka ha'u husu hela ba sira, atu nune'e ita kontinua halo relasaun ne'e metin liután, reforsa tan, atu nune'e momentu sira hanesan ne'e bele kontinua mai. Atu nune'e ita, depois ita iha oportunidade di'ak, kontinua sira fó. I nune'e mós tanba barak liu mak atleta sira sei iha universitáriu, sira sei eskola ensinu sekundáriu, iha kapasidade, iha kualidade futuru, bele mós bele Telemor fó oportunidade di'ak ida. Para atu bele mai servisu iha ne'e la'ós de'it tanba nia atleta, maibé tanba nia kualidade profisionál iha área ne'ebé maka Telemor reker. Ida-ne'e maka prosesu ida ke ba longu prazu ne'e para ita hanoin, oinsá organizasaun rua ne'e bele hametin, forsa nafatin para atu bele lori desportu ne'e di'ak liu. Tanba ohin ha'u hatete, desportu la'ós prezidente federasaun de'it, prezidente konfederasaun de'it, ou la'ós ema ne'ebé maka gosta desportu, maibé desportu ba ema hotu, inklui setór privadu ne'ebé maka hahú uluk husi Telemor. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.